Nyob zoo na, txhua tus na tuaj. Yog no ntshe yog kuv niam cov niag tsis yog no ne. Tau pob kws. Ntuj no tuaj thiab lawv los ntau ces ub no tuag tas. Thiab kuj yog ntuj no tuaj thiab txhua yam txhua tsav daj tas. Txhua yam txhua tsav daj tas. Ho kuv de tau lub dib no pem teb los lwj lub dib no. Peb mus saib niag, niag quav phoj quav nroj no, pob kws. Saib cov niag taum los tuag tag, taum, cov niag yog tas. Ub, daj pawg lug, muaj taub me taub loj, taub feem ntau yog taub tsis noj, taub no nyaj coj mus noj taub no, taub ntau ces taub noj ntsis ntau. Ua niam cov zaub, niam cog ntsuab pawg lug ntawd. Tib taub pawg lug. Coj los saib. Tshuav seb lub ko seb nws puas loj tuaj. Koj pob me quav. Ho broccoli os. Rov qab tawg paj haib haib. Tsis noj no, tsis noj. Puag lug puag pem ces yog taub, yog taub, taub noj, taub peb noj ntsis, tsis taub xwb. Ces puag lug twb tsis tau de. Taub dub, taub dub, tshuab rau qaib na. Taub dub nws twb kom tuaj rho taub dub thiab na. Ib pliag ntshe tau khawb taub dub, taub dub thiab. Taub dub. Thiaj puag nrad dua, puag nrad ces pumpkin puag lug puag nrad saib os. Ntau tab sis nrad twb tsis yog cov noj ntau li cov nrad. Coj ncig saib pem teb cov niag no ces peb tsis noj seb leej twg puas noj, tuaj de tsis de ces nws nyob nws teb no ces lwj tag rau teb xwb tiag. Koj tsis tais pob kws. Zoo nkauj yam. Purple, look at that. Your favorite color. Corn. Corn. Qa coj mus ua noob xwb ho cov no ces. It's purple, not up here. Thaij nws nqa. Ces no yog pob kws tag nrho pem no, mus nrog pem ces yog pob kws pub qaij, yog pob kws no. Pob kws pub qaij kuv niam kawg. Koj tau kaus. Ub, ces no txiv lws sab. Muaj liab liab no thiab txiv lws. Ub, muaj lub dib no thiab. Txiv, lub dib me quav no. Txiv lws liab, ub, lwj lwj a. Txiv liab lwj tag li os. Pob kws pub qaib ces ntau no, pub pem pob kws pub qaib. Yuav koj peb saib tas ces thaij saib ntxiv os. Paub tias pom peb teb no ces Taub pawg lug no, yog taub no. Ho lub taub noj ces yog taub ntawd, taub lub no. Thiab kuv txiv puas noj taub no kuj ntxim qab thiab. Kev pais lauj. Taub lub no taub noj, taub lub no tsis yog taub noj. Mab nkawd ntaiv pob kws xwb, koj pom ntaiv pob kws, pob kws pub qaib ntaiv pob kws no. No yog dib no yog taub li as. Saib mab ntaiv pob kws saib saib. Ua yus tsis ntaiv pob kws, ntaiv tus txha pob kws. Ntaiv soj, tsis ntaiv kuv thaij soj. No muab los kuv, ab pes li tsis, ua yus, tus tsis muab tham lawm. Ntaiv pob kws no.